Tor hotágin ekka kilír lamba óile gour gorí fúniba. Ar zará añárar de asé, añárar Arkani Musolman Ruáingga zati zará asó, yiánor maze añárar Mongdu dóinor ziín Sorbossár báibondu ókkol asó, hás gorí añára Sorbossár báiyaindóre ekkán aññí aros gorídde ki buli hoilé, ze uggúa añárar Bossorár uggúa fua, uggúa niducí, uggúa gorib fua, ze moloiye maijjé, húzur húzur gorí gorí dhak maijjé, manúic toó ibá ek hátkana forisoi yó faiyé, manúic ibáre, ze manúiccúaye ze moloiye maijjé, arsá goríbi né, arsá goríbi né, arsá goríbi né gorí gorí zibá áñtura loiyóre baijja baijja manúiccúare añárar decór uggúa tozza baijja hón baijjaiyóre mari félai de manúic asé. E manúiccúa Arosun namor uore zibá arsá goríbi né buli hoiyóre ze manúiccúare maijjé báiyain, añárar Mongdu dóinor zibá Cíta foijjonto óite, Cílhali foijjonto óite manúic iín bekkúnore aññí ekkán tuáñrare aros gorídde hondilla buli hoilé manúiccín maijjé de manúiccínore tuáñra ót goríyore rakíba, Allaye de asé ibár bodola. Honó din añáráro zane zodi basai rakíle, keéngorí bodola lode hían, añáttu hondilla dil hañder hoilé híin uore Allaye zane. Ze manúiccúa ze fuawáre maijjé, iín óiye de añára Sorbossálo fuain. Tóile añára hon zagar manúic, hon zagar manúic de bekkúnottí zana asé. Te manúiccínore meérbani gorí zodi zane basi táke, tóile tuáñra bekkún rifuzir maze asó de manúic, zane zodi híba maijjé de moloi híba, húzur húzur gorí gorí óre zibá manúic maijjé ibáre añáre deháiyo diyé, manúiccúare gom gorí mek gorí óre tuáñra rakíba. Te ar dusára hotá óilde, zará añárar mujahidin zará asé, arsá goródde báiyain ókkol aziya Romzan, ze zendilla yé fari añára arsálla hás gorí añára bicí ekkeda ontoror sáte dua goríyum. Toi Bangla hotár maze ontor hoóde eri añára dilor sáte dua goríyum. Te zeddúr fari, ze zeddúr fari Allaye de asé taráre endilla ekkán baádulir sáte tará de asé héndilla Arkanor zominor uore Allaye de asé kaim rakíbolla buli óre tarálla añára hámica dua goríyum. Ar zará arsár báibondu ókkol asó, zará komandari hodukkún adai goródde asé, iín nolla buli hás gorí añára bicí bicí añára dua goríyum. Allaye de asé hé zobinor mokadde Borma añáráre ze thámsin foijjonto óite loiyóre meçé de guruf notuler añáráre hámica hotár maze hoóa forda añáráre zibá añárár thámsin moijjá Bormaiya asé ítare añára galai nofélaiyum. Hár gurufór maze de asé ítar nam dóra foribó añárattí. Ítar ottólloti añárar zulumor cúru goijjé de yían. Te ar zará arsá goródde báiyain ókkol asé, te ar de asé zati dilor maze zeddúr nolej asé, te Allaye de asé tuáñráre rahám dilor sáte saádde yían dehá zar. Te ar de asé hátiyar dóijja manúic hoóde híinottí uán ekkeda kiyal raká foré dé, hímmotor maze hoóde dé bagór dóil hímmot raká foré. Tóile híanor maze húñciyarir maze hóroinor dóil ar húñciyari táka foré, ibá óilde hátiyari gurufór girilla e zongor húñciyari. Toi incáalla añárar ibá zoñli zaga. Fura ól duniyair maze añárar Arkánor zobinor héndilla girilla e zongor de zaga e fura duniyair maze ar honó mikká nái. Montor etodin yiánore tíya gorá kiyé raikké buli hoilé, ziín añárar héçe decóttu hodúkkun añárar tabbegiri goijjé de híin asé, baár decór maze zará murubbiyana gorédde ehón foijjonto óite zará asé, iíne de asé añárar decór hokukore tíya gorá raikké de héndilla bekkúne duniyaiye dekór, honó aññí ezzone hoóidde noó. Toi Allaye de asé taráro hédayot douk, bekkún mili zuli aibélla. Montor yián de asé, uán asé de uá, Hásilot hoóde íba nizoré nize zetodin bodoli no de, Allaye hétodin bodoli no dibo. Te yiánor hotá ar de asé, zará hodukkún ehón arzu gorédde asé, héçe bútore añára yó híinor maze hodún duñra-duñri goijjílam de, bout bosór goijjílam de asé, montor de asé, honó ekkán sóiyi notija añára no fai, hás gorí añár hotá añí hoóidde, héçe sóiyi notija añára no dekí. Tóile añára no dekí bóliyoré añárattí decótti aijja hétti eri diyoré, dóri-bedór óiyoré, ek partire ek partiye laga-lagi gorí, tóile aijja dec háraf óiye de, añárattú baár decór maze aá no foittó añárattú. Toi honó ekkán mouka no dekí. Héñtte lóti aijja zará arzu goijjé de asé, ekkán gom ham arzu olaré hás gorí, ekkán cúndor ham arzuye duniyaiye dua goré de, endilla ekkán ham añára suke goijjé de no dekí. Decót táite foijjonto añára arzuye ekkán gom ham goijjé de no dekí. Ottí zaiyóre tuáñra ar mora hondilla iín, arzu moródde iín, kiyólla tuáñrar uore Allar rahámot nái. Allar rahámot asé né nái, yián tuáñra nizoré nize tuáñra buzí faródde hotá. Tuáñrar uore Allar rahámot asé né nái, yián tuáñra nizoré nize buzí farór. Ar de asé duniyaiye yó buzí fare, duar dara manúic kamiyabi ó. Tuáñrar uore uggúa sadaran, uggúa tuáñrar uore uggúa sadaran, ottú sadaran maincé foijjonto tuáñraré dua gorédde héndilla nái. Asé né honó? Ek ozaye boddua baade tuáñra Rosulullah honikka dua gorédde asé né? Ar dofa, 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 hodukkún manúic tuáñra mar háor, hodukkún manúic ar tuáñra ekkán gom ham gorór. Añí mujahidin goijjí, mujahidinor usólor uore tákile tuñí de asé gazi diba. Zedukkún añára hétti niyoliyóre aiccí, baade eçé Bangladecór uore zedukkún buçor maze buç dhaháti goijjó, en buçor buçor maze zin zará smuggling gorédde héçe bútore dhaháti gorí mari dóri aiyér, iín bekkún arzur fuain. Oçé gan mara cíkke, baade de asé eçé tuáñra de asé talbazi hín gorí, zedukkún Bangladecór buçor maze dhaháti goijjé de asé, bekkún arzur fuain. Iín añárattú iín sukó dekír, hanó fúnir, otóba tará ki goijjé de híyano dekír, bekkún arzur fuain. Oçé gan mara cíkke, eçé zedukkún de asé Bangladecór buçor maze manúic becbák mara giyé de híin, marer morer iín arzur fuain. Gorédde híin. Ekkán gom ham. Añí partittú niyoli giyói, partittú niyolile, toi Allaye de asé niyoli zaile goiyó, iín de asé gazi ó de héndilla goríyoré, maincé dua goré de, ibá de asé partit accíl de, uá ibáre de asé, ite basi aiccé, ite gazi. Héen hoóde dua híyan goijjé de tuáñrar bútore honomikká asé né? E foijjonto óite. Hoto zagar maze zedukkún nokoli ham ókkol asé, tuáñra iín goijjó baade ekkán gom ham goijjó de honó duniyair maze asé? Toi ehón foijjonto óile tuáñra mili zuliyóre ekkán añárar decór wotónor ekkán bafa sinta gorí, eddúror maze óile tuáñra aiyóre tuáñra zuainó. Eddúror maze ya kaferor, tuáñra kafer loiyóre zuainó, kafer loi zuainóre tuáñra ham goródde yiánor maze tuáñra de buzó de moloi nam dór de becbák elómdar manúic buli hoór, arzur maze goródde héçe bútore. Tóile fottí paáñçor maze hoiyé de kafer loi zuainóre zodi tuáñra dec loibélla ziyán ekkán tuáñra duñra duñri gorór, yiánor maze tuáñrar Allar rahámot honódin aibó, honódin ólla no aibó tuáñrattí. Toi ar de asé báiyain, edún lamba goríyoré hoó no forer. Toi zedukkún forothai ham ókkol asé, zedukkún forothai ham asé, bekkún tuáñrar bútore baade ekkán gom ham tuáñrar bútore asé. Añí sadaran ekkán tuáñrare ekkán hotá buzái di duniyaire. tuáñra gom ham goijjó né hóraf ham goijjó, zibár maijjé añára Salidongor maijjé kentarmen zibá maijji goi, ibár maijjé mari de añára Arifor maincé mariyóre kentarmen fura diyóre añára dei aiccí. RSO nokoli ham de ham de. Tóile añára kemra goríyoré hétti aní megazin banaiyóre, megazin híinoré abbar RSO ye hottí faiyé hone óibo, megazin híin haçi loi. Tóile haçi loi féliyóre baade di asé. Tuáñra ar ebbar iínoré ki goillá, megazin haçi loi. Tuáñrar híin buwái diyóre ar ebbar di asé, tuáñra decé decé zeçé sañda tulóde gañt ókkol asé, eçé eçé seflai gorí fisottí dhíkela boiyé de Arife maijjé de yían. Yían age ebbar añí hoilam. Tóile eka fisottí duniyai zeçé zeçé asé, eçé eçé sóbut óiye de Arife maijjé de yían. Tóile tuáñra eka córmot fori giyó goi. Córmot fori zai dhaktor sábe mocora gorí toi eka tarare hoódde tuáñra acefacé zaiyóre uggúa guli óile fúço goi. Héçe zai dúm dám honó bouthar hañsé zai guli fúçaiyóre tará iín óile goríyoré tuáñra izzot bañsó. Tuáñra zaiyóre óçe goru rakkeda mari hodún goru añárar musolmanor goru mari félaila. Tuáñrare forothai hamor isab didde, hodún goru mari félaila. Abbar Bangladec adde Borma loiyóre felan mitin óiye de héçe. Felan mitin zibár maijjé óiye, hibár maijjé eka dhaktor sábtarare mataiyóre tuáñra hodún foicá gunári dila. Gunári di uitará guli maijjé de goru ki Moge hái félaiyé. Baade itarattí thiañ gunári loiyé de Bangladece hái félaiyé, ódode musolman bal daiyé. Iín baade tuáñra ar kissú goijjó de ekkeda bála, ekkeda Allah razi ó de, e ham iín goijjó de héndilla ekkeda sukké dekó sai hodún hotábattárar maijjé uçíle hodún hotá hoówa boro de asé. Ekkeda baádule ham goríyoré, mujahide ham goré de, ekkeda mujahidinor ham goríyoré deháiyo de, RSO ye dekó sai e foijjonto óite. Tuáñrar uore Allar nosurot aibó. Ze manúic ín maçal goilla, Muhibullah, mastor Muhibullah foijjonto óite loi, iín hóbor ki nái buli thaijjone, Bangladec to tuáñrare ekkeda tawon gorór diri, tuáñrare modot, tuáñrare ekkeda bol der diri. Allaye yíanor bodola yó honó din no din Allar thíke súna nái. Te tolla hoóidde báiyain, hás gorí ARSAr báiyain dolla Allaye zibá añáráre ekkeda añárár wotónolla bóliyoré ziyán ekkeda Allaye añáráre mujahidin banai diyé, itarálla hámica añára endilla dua gorí dilor sáte Allaye zene razi ó. Añáráttu iín no, ARSAt maijjé dóro dui sair 10 házar, 20 házar manúic óiye deri, aró 10-20 házar manúic bonibálla bóli Allar hañsé bekkúne dua goró. Zodi Allah añára harone kunone zai no fari deri, montor di asé, dil di asé, héçe añárár wotónor maijjé zaiyoré roiyé goi. Ar kessú maincé ARSA ye uçíyoré decór manúic mari félaiyé, ón goijjé, en goijjé, endilla hodukkún tuáñra lan tan goríyoré hodún ARSAr bonnai goijjé. De ARSA ye zodi manúic ín no maittó, ek sekend ó tíyai no faittá. Ze tabbe maijjé, iín héndilla endilla, eçé aiyóre Bangladecót maijjé, rifujir maijjé, keén keén tabbe ókkol guzir óiye de híin, zodi honó din ottór uore dehái diya bóille, keén keén goijjé de híin ókkol, bekkún eçé fath fath asé. Dec dec fana gorí félaiye de añáráre ódode musolmanor tabbe. Te yíanolla hoóidde ar dúr dúr honó hoówa no forer báiyain, kilíko lamba ói zargói. Hámica añára endilla hoóidde endilla ekkán zane dilor sáte di asé añára wotónolla bóliyoré tuáñra Malaysia zai mori zorgói, ibá óilde tuáñra hozar mora morodde. Malaysia zaibálla doriyat mori zorgói, óre murat mari féler, Moge mari féler, ón gorér, militeri goli mori zorgói. Te ar hodún di asé Bormat zaiyóre, Bormaye mari féler, ar hodún Moge mari féler. Te iín no goríyoré zodi tuáñra sóiyi usúlor uore moitta bóliyoré cóhid óile óitta, yíanor tamonna loiyóre añára bekkún nizor wotónolla bóliyoré añára di asé báfa sinta goró báiyain, ezzone de. Iín goille de guruf, iínor manúic, iín gonar manúic, iíne honó dec teli no fare. Añárattí mastor óite, moloi óite, ze dukkún añárattí asé, iín bekkúnottí dua gorí fare de íba dua gorí, bát aní di fare de íba bát aní di, hána zuwai di fare de íba hánat maze, añáráttu zeddúre fari heddúr añáráre Ansarlla buli óre, Ansar báiyaindólla, Ansar mujahidinolla, hás gorí añára India asé, añára taráre zeddúr modot sodot diya foré, eddúr aññí fúñonto óite loiyóre, incáalla bekkúne acá gorír, bekkúne diya asé añára iín gorí zaiyum buli óre muúnti monto diya asé. Ar Ansar báiyaindó himmot no háraibá, moot hoó de yían eddin no eddin ói zaibói goi. Moot hoó de yían eddin no eddin óibo de yíanor uore Allaye diya asé, sóiyi usólor uore añára fúñonto óite loiyóre moille cóhidor mora, añára fúñonto Allaye diya asé, añárar moot goille cóhidor sáte moot goró añáráre, añára usólor uore héndilla gorí óre acá gorí roiyí, montor añáráre diya asé, honó eddin añára mouka faile Allaye diya asé, añáráre Ansar mujahidin loiyóre añáráre córik gorí óre añárar mottán goríbolla añára bicí acá gorír báiyain, hás gorí aññí endilla uddúa asé de, ehóno mouka faile diya asé, aññí diya asé, dec yíanor maze zaibálla acá gorír aññí. Bekkúne incáalla dua goríyum Ansarlla buli, zeduggún añárar musolman zati asé Ruáingga, iín bekkúne añára hás gorí zeddúr fari eddúr zane dile Ansarlla e Romzan macor maze añára tarálla dua goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.